leng zel ding hi. Lei leh van a mang pen a ahi. Thupi in a lian hi, kei mimawl a di, mang na se a thupi ngei e. Nunning nuam hi na e, mang na se a manpha, haksatna mun a zong kipahna. Lungngai hun hong tung zong, tangtawn lam etna, mang na se a manpha ngei e. Khovel a i kham sung i tuah ding ahi, haksatna, lungngaihna, mangbatna. Khovel a gimthuak lou, mang na se om hia, gimthuakna khen a vualzawlna. Nunning nuam hi na e, mang na se a manpha, haksatna mun a zong kipahna. Lungngai hun hong tung zong, tangtawn lam etna, mang na se a manpha ngei e. Toupa in a mite a haisan ngeilou, a mite din thil hoih it ngeilou. Toupa na semtute hamphatna tan zaw, bangkim a lungkim theihna hi. Nunning nuam hi na e, mang na se a manpha, haksatna mun a zong kipahna. Lungngai hun hong tung zong, tangtawn lam etna, mang na se a manpha ngei e. Khawl thei ka hilou, ka sem tlawm lua hi, sep thaman ka san ding ka gel chiang. Khrist ziak a haksatna, aw ka thuakte zaw, kipahna hi ding den chiangin. Nunning nuam hi na e, mang na se a manpha, haksatna mun a zong kipahna. Lungngai hun hong tung zong, tangtawn lam etna, mang na se a manpha ngei e. Nunning nuam hi na e, mang na se a manpha, haksatna mun a zong kipahna. Lungngai hun hong tung zong, tangtawn lam etna, mang na se a manpha ngei e. Hiai khualzinna gam, nuaisim lei a, gimthuak a i mau lai in, Pathian tate dia mi thupi pen, hiai bang i ngaklah ngei e. Hiai khualzinna gam, huai sim lei a, gimthuak a i mau lai in, Pathian tate dia mi thupi pen, hiai bang i ngaklah ngei e. Hiai khualzinna gam, sim lei ahi, eite inn van ahi zaw. Tuna gimthuak i mau zong a, den chiang zaw lai sa hi. Hiai khualzinna gam, huai sim lei a, lungmuanna ding a om lou. Van gam nuam a zaw, lungkim takin nuam in i khawl den ta hi. Hiai khualzinna gam, sim lei ahi, eite inn van ahi zaw. Tuna gimthuak i mau zong a, den chiang zaw lai sa hi. Hiai khualzinna gam, huai sim lei a, thupina neilou ten zong, van gam nuam a zaw, belam lou in, thupi takin a thuam hi. Hiai khualzinna gam, sim lei ahi, eite inn van ahi zaw. Tuna gimthuak i mau zong a, den chiang zaw lai sa hi. Hiai khualzinna gam, huai sim lei a, thupina neilou ten zong, van gam nuam a zaw, belam lou in, thupi takin a thuam hi. Hiai khualzinna gam, sim lei ahi, eite inn van ahi zaw. Tuna gimthuak i mau zong a, den chiang zaw lai sa hi. Hiai khualzinna gam, sim lei ahi, eite inn van ahi zaw. Tuna gimthuak i mau zong a, den chiang zaw lai sa hi. Tuna gimthuak i mau zong a, den chiang zaw lai sa I dak chiang, i tan i manin, biakna ka pan ding a. A masapen in, Toupa Misiangthou, hiai a man ding a pai khawmte, na vek un Toupa Jesu Khrist min in chibai ka buk ahi. I program, i gel, lai, i lai, lai, gel maimai i ba le, a kat tuan pi Toupa hi a, amah min i phat ahi. Tuzing, hun zat ding dan simkhiakna hon nei di. April 22, 2018, a hun dak 10 leh kim ahi a, hun khemtu H. Liankansiam ka hi a, huan a keluttu Chinglianlian, program honna Pastor Kungthansuan, local pastor, EBCC Lamphel. Huan a phatkhawmna worship team BYF, thilpiak lantu local chairman Lamphel. Huan a mailawn thugen local secretary Lamphel. Special item Upa H. Pausungun, vice chairman BYF ana. Huan a thugenna Pastor K. Vumzathang, local pastor Kanan, phatkhawmna BYF Kanan leh tawpna local vice chairman chi ahi a. Huan a tuni a la sa ding te ahihleh BYF choir Lamphel apan ahi ding a, huan a BYF Kanan choir apan khat a la thu ngaihkhiakna om ding a. Huan a unaupa S. Pausianlian Kanan apan leh Lamphel BYF apan unaunu Hoilunkim, Hoilunkim apan ngaihkhiakna ahi. Worship team te na hun hong bawl hen la, tate chi a om ding ahi ngal ua. Diktatna ziak a sawi a omte hampha uh, vanlalgam amau a hi ngal a. Mi'n keimah ziak a hon tai ua, hon sawi ua, zuau a gilou chiteng a hek chiang un na hampha uhi. Kipak unla, nuam un. Van a na kipahman uh a thupi ngal a. Huchibangin mite'n na ma ua zawlnei omte a sawi zel uhi. Pathian mai a takin i ding hi. BYF EBCC Kanan in 2018 pian pedan buan. EBCC Lamphel Saptuam bena. A thupi, tuailai ding panpihte a dia puanzul dan. Vehtu saptuam leh pia om saptuamte a ding a. Khalam, salam, gahsuahna, man khat ahi a. Saptuam nihte a ding a, khalam a kipawlkhawmna manphatak ahi a, a gam nasepna kihanthawntuahna leh tuailai mite a ding a vualzawlna ahi theihna dingin, tuin Pa toh Tapa toh Kha Siangthou toh min in ka hong ahi. Toupa'n a thupina tengteng tang ta hen. Thumna i nei di. Van a om ka biak uh Pathian, tu zingsang program paisa bang tan hiam a pan a gel a om EBCC Kanan BYF leh Lamphel Saptuam kivehna ding a ka na gel. A hun tak a pan thei ding a na man na hon pia, vehtu ding saptuamte leng dam a om a, a hong veh na saptuamte leng dam tak a om a, na min ziak a kimu thei ta, kikhawm pan thei ta ka hih ziak un a Pa Pathian, na min thupian pa toh kipahthu na kiang hon tun uh ahi. Pa van a om, BYF EBCC Kanan Saptuam in a hong vehna leh vehtu saptuam a om Lamphel EBCC te'n a, hiai kivehtuahna manphatak a ka zat theihna ding un, na Kha in hon pawl a hon ompih a, hon kithuahpih dingin Pa Pathian, na kiang a tu zingsang in a kipahthu gen kawmin ka hong thum ahi. Program ka gel uh a hun a kipan a tawp tanpha na hon ompih a, tuni zingsang hun, huan a sun hun tan in a leng Toupa, na ompihna thupi tak mai toh hon pawl a, na late na thute a hon pawl a, na sikha thugentu ding na man dinpih a, a lungsim a ngaihtuahna bangkim na man zang a, na min thupina ding a hiai kivehtuahna lohching ahih theih dingin, ka program tengteng leh a zangtu ding na saptuam mi siangthoute, na khut tha thilhihtheih a hon kemsak in, na ompihna hon ngen in ka hotdampa tak mai Jesu Khrist min in na kiang ah ka hong thum ahi. Amen. Toupa, Toupa, Tua, enchim theihlouh mah Jesu, giloute dia si cross puan. Calvary tang lam zuan amah hi ka mah. Tuni'n a nang leh kei a ding a enchim theihlouh mah Jesu. Nang leh kei a ding a kawmna te ngaihtuahna Toupa ka kawm ding i chi ahi. La kivei kei ding a, projector a thakak ding a zin mai lam kawm zel leng i chi ahi. Na singkhel i ding na luat aw ka gen theilou. I khovel i en a, i khosak dan i en a, i gamsung i en a, a siat dan i thei a. Hileh tuni i kum 10 in kik ding i lem kha ta hi. Kum 10 a hinna ding ken in kik Khrist nei ta ka hi. Chih a Toupa. haksatnate hon lian in hon tung mahleh, Khrist vangin Jesu leh kei a ding lua hi. Haksa hunte hong tung a, leitung a lametnate hong bei leh leng, tuni'n Pathian in nei kei a ding lametna vangam nei ziakin tuni'n Toupa min phat ahi. Nau leh ka biak uh Pa Pathian. Ka lungkham hilou. Gel a um bang a ka na mi huai te toh tungtang khawm zel. Hun pan hong piak mahmah thupi sa na gel a Pa thu gen ka hong kuan uhi. Biak ka Pathian nang biakna ka hong kuan taktak uhi. Tu zingkal hiai hun poimoh tak a ka Pa. Hong chi tuamtuam ka phat tak biak te mah. A mi kia sa ta ko ma kum te, nuan hai te, nu te kipat a sa ka hong nawi te. Nangmah min a biakna siangthou, Toupa. Nang khut a ka hong lam Jesu Khrist min ka hong lam uhi. I hun tam vak lou in, tuni hi, hong sawt kha mai thei hi a, mipite leh theisiam ding a, ka ni in kisa leh chi ahi. Program ban ah i pai ding a, Baidawn thugen, Ka dingin local secretary ahi. Chibai ka sa mahmah mai a, zingkal in a, i unaupite, Lamka lam sia i suan mahmah. Lamka sia hoh lou di, Bungmual khong koi mun mun a hoh di leh Lamka lam a ka chi zauhzauh sek uh. Huai khawpi a tengten na hong ve uh hi a. Kipahhuai ka sa pen mahmah mai a. Tuni in a Baptist Youth Fellowship Kanan, denai a la bitu a hong ding teng kia hilou ahi uh. A hong tung zek kai ten leng i theihna ding in a, hehpihtakin Pastor K. Mumzathang, makaipa toh tel in a, a hong mawh tengteng, EBC lam pen saptuamte'n kon na vaidawn ua, ka khut taklam ling chiat in kon na vaidawn uh ziak un a, na omna mun chiat uah i Toupa Jesu Khrist min in a hong ding dingin ka hong ngen ahi. Lenoute chibai bukna a, a tuan tengteng in a, khut taklam kon ding uh leh. Kipahhuai mahmah e, Toupa thupina tang hen la, leh tua leh. Na hong ve nau hi, EBC lam pen saptuamte a ding a vualzawlna thupi tak ahi hi, na hon kuanpih mah bang un, huai vualzawlna thupi tak hi ding in a, kou leng ka kihong uh ahi, Toupa thupina tang hen la. Hiai ve ding a, na hon dawm lai uh ka committee in a, lemsakna hi a kipe zui pah mai a, kipahhuai kisa a, patuamte bang leng ka la phur mahmah mai ua. Tu zingkal te bang leng, zing khovak tu in a biakin compound na te kha, a nuam in a se pah ngal ahi uh. Chi ka hon gen ding a, gilvak lou bang hiam lou mu leh chu, huai hi kou ka hih theih tawp a kon lui uh ahihman in a, huai hi tuni bang ngaihsiam kon ngen uh ahi. Noute toh hun nang kuan dan bang uah zang khawm ding in a, kihong tak in a, tuni in a EBC lam pen saptuamte hong pai hi uh chih hi ka hon zasak ahi, ka kipak e. Tua ban ah thu kuan ding om a, kizaksak ding tam lou chih kong sia kihuai te kon kuan hi. Khotualte kiang ah, khotualte thei di chauh in a, a hong pe lamte in a, singpi kidawn khawm ding ahi, ka kipak e. Program a ban ah i pai ding a, special number, Unaunu Hoihlunkim Luboi. Amah kikhopna bangbang, Toupa thupina ding a sa ding i pia e. Phatna la ngaihkhiakna nuam mahmah mai a. Amah phatna la siam sa thei ding Toupa'n hon bawl zou leh chi ahi. Thupuan ding leh puan ding leh hon ngen Dorka secretary amah kisak sungin, Dorka Bethsaba group leader amah thupuan ana. Thupuan ding ni 4, 2018 kikhop tawp het chiangin Bethsaba group te Jubilee Hall ah kimu khawm ding. Sunzom dia, Dorka lam thupuan. Zing chiang a i zat pah ding uh. Dorcas pawl in outing i sawm uh kha zing chiang a hun Toupa'n a hon sak leh hong tung ding ahi ta a. Huai ding a mun ding kha Sileibung leh Chingarel ding ahi a. Huai ah kha Hello, Lamvel. Tam chiat na maw? Tu zing na, Toupa'n a thuah khawm thei ding, amah phat thei ding a khawm man in a, ba pen ma. Tu zing na, ka la sak ding pen na, ka deih mahmah ta ka hi ta chi, ka ten mahleh, a la bawl a, ka sa ding kei man in a, bing leh put in a kon keng a, ken ka deih mahmah, ai bang ngak mang pen, chi la, Toupa'n phatna ding na, na. Ai bang hong ngak mang pen, leilim pa, khim sing nuai a. Ka sa pa sa lem mo pi, oh, tu bang ngai pen. Sim lei lungkhamna leh, khim sing nuai ka leng zong. Tuzing khovak tak hi Toupa'n pia, kou a khual lam te hi na, a nai te lam te ta leng. Ei veng sung a hiai program zat hi lou na di, om het lou a, ei thopek tak a program i si bang zat ti ziak in a, ei Toupa ompihna leh pina hi chih thei a, masa in a Pathian tungah kipahthu gen ahi. Jesu Khrist ziak kia leh la, hiai bang a program zat khawm thei hi a, tuni a pai khawm, a khual lam te hi na, te lam te ta leng, keimah mai na, na vek un Toupa Jesu Khrist min in a, chibai ka hi. Special items chih program a kipiak dan leh kigelh dan ahi a. Items bangmah la nei dia kisa leh, tua bang sawm in a tung ding kei a. I program zat toh kisai a, poimoh khenkhat te gen in a, hih ding khenkhat omte hi in a, i chihna hun sau lou, zang leng chih hi, hun kisak dan ahi. A masa in a, program toh kisai neuchik kon gen ding a, program a i nen leh, The Walking Hymns chih in a i gelh a. Hiai a, Kanan EBC tuailai pawl in a, kum in a, tukum in a, hiai tan leng a kinei a, veng dang, division dang toh piakkhawmna hun khat zat khawm ding chih in a, program a kigelh a, tan leng kiguang a. Amah leh van gen leng, kum paisa 2016 in, bang program hi Thalon Division leh Singngat Division a nih tuak a kop in a, kal khat hun sung in program hi ka va zang ua. Nuam ka sa mahmah mai ua. Nikum in a, Suangtuah ah Pathian ni, kikin ni na Pathian ni va zang in a, Singngat ah, nitak program zang pi a chih in a, ni thum sung in a program ka va zang ua. Tuate hi, ka va pakna kuan deuh na bang chih ruak chih bel ka thei kei ua. Kou a va khat te mahmah in a, khalam mahmah leh, Pathian na i semna a nei a. Tua muh thakna nei a kithei ka hih ziak un a, lawhching ka sa ua. Tua bangmah paipih tawn a, tuni tak in leng, Imphal Division ah program zang ni, chih in a kon sawm ua. Biakin nga om ka lak ah, koi teng a zat leh deuh chih hi ka lungbuai sim ua. Himahleh tuni in a, Lamphel ah zat ding in a, kon gelh thei ua. Tel tuam om kha ziak in a, kipahhuai sa ahi. Tua ban in a, plan a om hi napi in a, program in kigelh se kai ka sim mahmah a. Khopi saptuam, a Lamka sung a te hi ta lehang, kuakua in a, program hi i gelh khiak chiang in a, khanawhna di hi, tu kha kim khat a i zoh sang in ahi a. Lamphel saptuam te bai leh, program hi kha thak a di. Tuan kibawl khiak in a, tu kha, tua i zat leh pen in a na bawl khin uh chih leh kithei a. Kisual la buai kisa sim a, TBSUC a ngetna hong kipia. Himahleh nou a, program omsa a chi mai lou a, nget a om bang a, kiphal tak leh kipak tak a zat theih ding a hong piak ziak ua, hiai bang program kizang thei ziak in a, noute tungah, Pathian min in a, kipahthu kon gen ahi. A TBSUC kia hilou in a, tuailai lam toh leh kithuzak a, hiai bang vai i sai a, tua bang a, i pankhopnate ziak a, tua bang program zang thei hi ziak in a, noute tungah hi, Pathian min in a kipahthu kon gen ka hi. Tua ban ah, zingkal an ne kham in kuan leng a, kibiakna program dak 10 leh kim in kilam lou zou lou di. Chi kal a lunghuaihuai sim pi om a. A mi Lamka ke chiang na ko lam hi, tu in kalsuan bang leh mi 80 khong a sim thei ka hi ua. Huchi lak a tua teng i buaipih a, ana vaisai di hi thil haksa pi hong hi a. Kisuang lah kawmkawm in a, an huan di leh zing a nan delh phei di ka hi uh, hon kichi a. Chi bang in a, an lim tak mai, non ne sak ua. Meh lim tak mai, huan a vaidawn a nuam tak mai, non vaidawn ua. Gilvah tak a kikhawm sak nai ziak un a. Non vaidawn na te uh leh, bang program non zat pi na tung ahi. Kanan tuailaite, Kanan lam a sak tuamte, kipak lua mahmah ka hi uh, chih hi noute tung a kipahthu kong gen ahi. Kipahthu genna zah hi ding a. Den in a, kou kual lamte hi kiding sak a, himahleh, a chiam zaw sem in a, pulakna hun nei leng huai ka sa a. Tuni a kalsuan committee te hi helam in chiang kon sam kei ding a, a dangte hi kuamah sam kei lou in a, committee te'n a ka bun zat chung hi hon dinpih den ta ding uh hiam, pai hiam kipan, chih hi ka chialna hi ding ahi. A masapen in a, pulakna masapen hi ding in, group a leaders te hi, pi tak a omna mun chiat a ding ding in a ngen ahi. Aisialtu apan bang, Madam Pistos leh Martha's group, numei leh pasal, assistant te toh. Amau hi, committee te toh kikhua, tuailaite, kalsuanna lak a dan panpihte, pangtute ahi ua. A vek un a, a kim thei chiah kei ua, himahleh tuni'n kim thei amau te hi, mel a thei hi, kipak in ua. Tua ban ah tukum kalsuan ding toh kisai in a, upa lamte bang leh chialna kibawl a. Huchia hi lak ah hi, upa makai thei leh, zui thei leh, kithuahpih thei, tuni'n a mi nih om ua, amaute omna mun chiat a hong ding in a, hi Upa Zi Tung Chin Thang leh Upa T. Hoih Than Pa, amau hiai ding lai ding ua. Tua ban ah committee te i sap kiam ma deuh in a, tuni a kalsuan te tengteng i vekin khatvei ding thak lai leng chi hi. Nei di ua, leh amaute toh i kivaidawn tuah thakna, amaute thak a i chibai buk thakna hi ding in a, i vekin tak lai thak ni. Pau e, ven nawn ding a. Koi mun a om leng leh, i kimu tuah, kha ngei lou chi om theilou di, i kimu chiang a leh, i kithei zawk semna hi deuh ding in a, tuailai teng sim leh tang in a committee te hi a, kong sam kei ding a, i tuam zaw deuh in a, mel a nang nei lou ka hi. A masa in a, tuailaite, nuam haksa, kithuahpih a, makai advisor, Pastor K. Vung Za Thang. Hi amah leh kum suk mai ding a, hi lam pang a, ding ding in a, ka sam ding hi. Amah a ban a chairman, Upa T. Upa G. Kuplausen. Amah hi lungsim put lou mahleh, amah chauh na hi nawnlou hi. Stand hi ni. A ban a Vice Chairman Upa H. Pausonmung kei ka hi a. Secretary Upa K. Dongsiamding. Assistant Secretary Upa H. Liansiam. Treasurer, Finance Secretary Upa S. Khamson, Finance Treasurer, Etu Chingai. Etu teng hi, EO hi. Dan ahi a, Program and Contest Department a, Heutupa V. Lalnunlian, Secretary. Heutupa Kaka Council, Assistant Secretary. Heutunu Miss Chinglianlian. Amau hi Program and Contest Department te ahi uh. A ban a Music Department a Choir Conductor, Heutupa T. Bungdoulian. Amah hi tutung in a, kou committee teng lak a pa, bangzah hiam kou mawlte lak a, amah ompih, a lawi mun a zui thei a, amah omna mun a, man na gen ding leh, ngen sangsang ahi. Pa hoi, pa Heutupa, lawi mai hi, non ding a. A ban a, Music Secretary, Heutupa C. Thuamlianlun, Assistant a, Heutunu Chinglunlun. Works and Properties a Secretary, ka tupa H. Lianhan Sia, tena Assistant Secretary a sam kita ang. Assistant a, ka tunu Chingkolian. Prayer and Evangelism a Secretary, ka tupa H. Kaminthang. Assistant a, ka tunu Lily Pangmanlian. Kou teng hi tu 2018 tuailai committee ding a mohpuakna lel leh ka hihna uh bang ahi. Lawmte'n ana sak lai, ana ding lai ding ua. Tua ban in a, nikum paisa in a, cassette hiai kibawl khia a, November ni 9 in a kihong khia a, ei lak bang a leh, tuailaite thuzak in a, zuak khiakna kinei a, tamtak in zuak khiak sak uh chih theih a kipahhuai kisa a, tu leh copy bangzah hiam kipua a, hiai hi a deih leh ana ngai nuamte ding in a, sum leh piak ngai sese khollou ding in a, hiai ushers te kiang a lak thei ding a, panpihna dan a i piak leh la piak thei, huchi lou i ngaih nop a, i na deih leh lak thei ahi, chih lak thei mai ahi, chih hi kon gen ahi ding a. Tutung kon kalsuanna kisai in a, kou a siamna nei leh, la lam a ka hing ua, ahihkeileh thu lam a ka siam ua, kha lam a ka hat lou ua, chia kalsuan ka hi kei ua. Pathian min in a noute toh kithuah khawm in, nou akipan bang sin thei ka nei ua. Pathian thupina nou toh khawm in a, Pathian thupina tang khawm in a, zang khawm leng, chih ngimna a kalsuan ka hi uh, chih hi a thak in hon gen ahi. Hiai bang a i nunsanna pen, i chin program zang leh cha bei mai di ahihna toh, tunung a leng, ka nate toh, ka na tuailaite toh chibang hun zang khawm hi, chih i mel muh theihna leh, i theih gigena, office khawng a leh, i muh chiang, i va muh chiang, i theih gigena leh, i taklatna i theih ding ngimna in a, memento kon bawl ua, tua hi a gelh, ahi bang in a sinkhiakna kon nei ding a, tua zoh chiang in a, advisor in a piakkhiakna kon nei dia, local lam a, local chairman, secretary leh la khat in sansak ding ua, tua zoh chiang in a, kei hi special item sin ka na, hon sak ding ka hi. Nisim, ni 22 April 2018, nipi ni a, The Walking Hymns chih min pua Pathian min a kalsuan, UF Kanaan-te hon zin tontu leh Toupa biakna hun mat a hon zatpih EBCC Lamphel tungah kipak vetsakna in hiai memento piak ahi. Hiai ah Pu Lalzem Guite Chairman in sawikai a, K. Nunsiam Ding Secretary in sawikai ahi. Tuailai si tang in a, Pastor in advisor in a, khiakna ahi. Kal lam a, kal chairman secretary in a, sansak in a, ahi. Huai a, Pathian in ei tungtawn in na sem hen la, vualzawlna toh, vualzawlna toh, leh chih. Itna toh, i vualzawlna te, lungsim a ngimna toh, ai, la, Ka tupna mun chiat uah, tu nawn ding mai chiat a, ka na, sorry. hon itna thupi tak mai in, hon paisan nawn lou kei ka dam sung in. Kipak a nuam in lam gelgel ning e, sawtna la ngai pen ka sa di. Simlei ah zaw vualtang lel ka hi, ka tun chiang. Simlei ah gou manphate neilou in, vuallel takin simlei ka leng zong. Thangvan ka tun chiang ka gou manpha leh vualzawlna in tua hun a ngak hi. A bik takin a, kou Kanan a tuailaite, i na a kuakua hi. Leitung a i khualzin sungin, i melmapa Setan in a i theihlouh lamlam a a hon na dou ta. A hon sual a, tuni'n a, hiai a phatna lasa pawl ka hong guan kou leh, lungngaihna leh haksatna neilou ka hi zenzen kei ua. Hileleh ka tunna duh vangam thei ka hih ziak a tuni a Pathian thak pen khawllou ka hi, chi ka hon zasak a. Tuni'n a i gensiatna hiam haksatna lungngaihna i tuah leh tuni simlei a khual tam lel hi. I tendenna ding hilou ahi, i gam hilou ahi. Tuni'n vangam pen i tendenna ding ahi. Huaiziakin ahi, khatvei leh lungpiaknate na hon tuak. Ka hinna zong bai na muisak zel. Tuni'n ka nuam zong zing chiang ka dahna, lungnop kisinna kia sun ni tum zel in. Hileleh Toupa kiang i tung chiang huaite om nawnlou ding ahih ziak Toupa min thupi i phat ahi. Siangthou hon gensak ding Pastor K. Vumzathang. A kisak tawpna bangbang hon chil het lou a Toupa hopihna tang a, zan in amah hon pia hi. Muhak mahmah kawmkal ah, a van zon te manin kipahhuai sa mahmah na toh. Non vel a, Toupa mi siangthou i leh ngai. Saptuam te'n na chidam tangbawlna hi ding ua. Hoih ding na, na hoih thei, thei tha gou a. Na hi he ha gou a. Pathian in a hon chidam sak a, hon hoih sak ahi. Hoih sak in pahtak huai kon sa. Na tung a kipahthu gen in a, i Hondampa Jesu Khrist min in hi. Na vek sin in chibai bukna khut taklam ka hon pia hi. Pathian vualzawl chiat hen. I kithuahkhawmna sawt sim ta. Himahleh, tuni chiangchiang a leh Pathian in a hoih tak hon piak manin a kipahhuai sakna lianpi toh kithuah thei nawn ding a hun i muh manin a kipahhuai a. Huchi kawmkal ah i saptuamte lak ah kei leh i pastor pa kha ka minthanna khat uh om a, ka hoihlou pehpuahna khat uh om ahi dia. I saptuamte'n itna toh khitui luang na na thumsak zel ua, na na thumsaknate Pathian in a hon dawng ahi ding a. Kei bang dia chu damlou dan in ka kingaihtuah kei himhim a. A damlou dan in ka lungsim a om kei himhim a. Hi leh la mi damlou hon chi chi mawk ua. Tua hi kawmkal ah, kei hi bang ka tung thei chu in a, i saptuamte biakin khawng leh amau lak khawng a leh damlou dan a kiput lou in, biakin kai bang, thugen bang, awlmoh chih tak a va awlmoh in ahi. Toupa, i thumna tengtengte leh damlouhnate akipan a suakta sak in a, damlam kiman mahmah hi thei nawn a, kipahhuai ka sa. Huan a, a kuapeuhmah te'n leng chiamteh ding a hoih, a hihtheih dia hi damlou kichi hi, chinatna leh kichi hi, a hihtheih dan a hi ngek bawl lou hoih ahi. I ngek bawl lou chiang a, a damlouhna leh amah leh amah kiuangsak in chin. I khe toh lei a i top chil a, damlou tung, a damlouhna, i natna tung a leng bang dan a kingaihtuah a. Damlou mawngmawng hi, a phil a phil khiat, a hawl a hawl khiat ding dan a na hi ahi. Khenkhatte nou tawi tal seng un. Au chi chiang a damlou ding uh hi dia. Tuni a, ka na tuainaite toh hong hoh in kisai in a, lungsim ah kithalawp tak in a leh kisawlna lianpi toh mi program paipih lai. Va hihsiatsak di chih khawng lungsim ah kawmkawm mahleh leng hon kingai hi nga, hon kihoh a. Nou leng na vek un ai chin, hon na kipahpihna, hon na zintun in, hon na kikhoppih in, hon na kituahpihna hun hoih non pia ua, kipahhuai ka sa mahmah ua. Tu zingsang bang, an ne lou a hong biang suk ngen uh ung a. Meh limtak, an limtak bang na ne sak ua. Tua kia leh hilou in a, tui limtak bang na dawn sak ua. Kithuahpihna lungtak, nuamtak, manpha tak a, a lian a nem in na na huchihna uh kipahhuai ka sa mahmah uhi. Tua ahihmanin tu zingsang leh kithuah thei a. Dam a met chiang a nidang a tawp hun bang leh hita din ka ngaihtuah hi. A khenkhatte na hi na ngaihtuahna uh tawp hun ta ve aw na chi simsim ding ua. Nidang chiangin kei khovel paidan i et leh hi program bawl di hang a, a tom i deih ziak a zang lou a i tom beh leh theih lou tak ahi. Hileh tu chiang in chi nai kei deuh a. Zang ta di zek lai hi ziak in a, zang zek lai min leh hang. Chih hi lungsim ah om a. Huan, Kanan kichi hi, New Lamka sunga Siamsin pawlpite sikul, huai toh kizom, huai lei kai ahi a, hong kha na om chiang un a, na hong dak zel ding ua. Kei leng tua ka om nai sawt nai kei a, ni 95 kei om ka hi ta. Huai a, amau ana tengsa chih luat leng omlou, kal teng a, a tung thak, a tung thak kichiak ki om, a tung thak ki om. Inn kilamlam mai. Huchi dan ahi, tua maw te leh. Inn lam kawmkawm a kitengteng chih dan ahi. Tulai tak in hi, i minam sung a Lamka Nization in hon phak lai tak ahi a. Tua hi ziakin a, a deuh khol in a, New Lamka bang hoihtaka sorkar hitaleh, a mite hitaleh, plan lua leng om khollou a, hong khop veve in chin, in ngat dan bang leh kha veve, diklou veve chih bang om. Hichi zaw deuh in hichi lam mah leh, chih khawng i lungsim a min kou veng leng, tua chih bang dan in a, a om a. Himahleh, hong khopi hiaihiai ahih tak ziakin a, i chi mawk thei ding leng hilou ahih ziakin, a khosung pumpi ahihleh tui lou lai lak ahih ziakin a, Kanan i chih hi khuaizu leh bawngnawi luanna gam chih khawng i na theih dan ahi a. Kou tutu takin a hawmtui leh buannawi omna gam ahi phot a. Buannawi bang sangpipi a pang ngai in, koute lou in ka kikup ka gen uh toh tuibut lei ding chi ahi. Tuibut nei leng, buk tantan phate khawng kibun henla, tua bang dan in ahi, kikhosa leh i khe buan lou ding. La zilte, a tuailaite bang la zil ding a, a kuan chiang maw, veng kigamla pipi, khedap leh bun thei taktak lou. A slipper khedapte khawng, huai chia bun bawl bang om uh ahi. Huchi khop a pang uh ahih ziakin ahi. Hichi tak a i Toupa'n hon zang uh ahi. Guhkal leh ginom takin a om ziak un a. Tu takin ahihleh, inn 311 leh 12 chih khawng a kipha lellel a. Toupa'n a hon pi zom zel leh, inn a kilam, biakin a hong lut nailou tampi om lai. A tam lou tham tham lut nailou ahih ziakin hi, inn tampi hong kipha ding ahi dia. Nou leng hong keng leu chin ngai mahmah ka hi uh ahi. Mun om lai ahi. Huan a, i chih bangin a, i minamte'n a Lamka zang a tente chih hi i ngaihtuahna om kha in chin, a dik pen ahi diam, a hoih pen ahi diam chih simsim in om a, a hoihlou luatna khol kei leng. Tua leh Pathian lametna toh nang vualzawlna hi na chih chiang ahi, inn khat a pa pen leng, inn sunga vualzawlna polut tu hi ding. Inn khat a nu pen leng, inn sunga ding a vualzawlna hi ding. Tate leh tua bang ahi ding, moute khote leh tua bang a, a lutna ua vualzawlna polut tu hi ding. Kisak ngeungau ahi lou ding. A na lam suang a om chesai mou tampi om uh ahi. Tua hi lou ding. A inn sunga vualzawlna polut tu leh vualzawlna kingakna leh vualzawlna tuidawk poimoh tak ahi ding ahi. Huan a tuailaite khol dia, a inn sunga ding a vualzawlna ahi ding. Buaina bawltu ahi lou ding. Chih hi i sin lai a, i sin ding in a leh huai. Huai ziakin a, i chiamteh ding in a, i si leng huai chiamteh ding un a. Zingkal i thawh chiang ua Shahrukh Khan thupi bang a, mi khat bawl hoih, mi khat a ding a, a ngaihnop mahmah, a kipahna mahmah a gentu, mi khat a buai leh a panpihtu, i mel thei hi, i mel theilou hi taleh tua bang hi ding in ahi, Pathian a kihanciam chiang lehang. Hileh Pathian kipak ding a, Pathian hong kipak chiang a, ei a ding, amah a ding, amah a ding, midangte a ding a leng vualzawlna hon piak ding a, i provision tampi om, tun tampi, tun lianpi omte kha hon pe ding ahi ve. Huchi hilou a, eite i chin dan a leh lampang taka, kua hiam khat chih gei. Ahihkeileh kua hiam khat amah ding a haksatna tut gei chih khawng i siam lam tak uh hi chiang. Tuate pawl hi i nawtsiat hun ta hi. Huaiziakin a tutung a i thupi bang in a, tua ding in a Genesis bung 6-na, sang ven dia. Genesis bung 6-na thu a, tang 8 leh tang 9 sim di. Noah in bel Toupa mitmuh in hehpih. A ban ah, hichi in a i Laisiangthou i muh bang in ahi. Mi tampi a paisuk a paitou a kim a vel a om tengteng Pathian mit tung kuamah omlou lai ua. Amau a angsung bel a, a vial taitai lai ua. Midang khat a ding a, midang khat dongkhol tak a om lai a. Midang khat in a, midang khat a ding a thil sia a sep a, tuam tak a om lai a, mihingte mit tung khuk lah kuamah omlou, huchia om lai in a, aman a bang mu ei ta, Pathian hehpihna mu, chi leh. Hamphat uh chu Pathian hehpihna mu, Pathian hehpihna tang. Tua hun lai a mite nuntakna leh omdan uh kha, Pathian in a sia sa lou mahmah in chin. Mihing a bawl ziak a i sik lou hi leh kei ve. Pathian hilhial in a mi bawl, a khut pan a bawlte, a nuntakna uh sia lou mahmah i chiang ahi, kisik lou hial. A neitu nangawn hi, hihtak a, hihsiat tum. Tua ban a, ganhingte nangawn leng hihsiat tum a, huchibang a, namtui sa lou, i sik a, kihhuai sa maimah. Himahleh huai a thil kipahhuai mahmah tuh, huchituk a Pathian mit a tun lou lai ua, Noah in bel Pathian hehpihna mu. Khatna. A nihna ah, midik ahi. A thumna ah, Pathian toh tonkhawm. Khovel a huchi vengvung lai a, Noah tanchin ah, i tulai khovel leng teh theih dan ngaihtuah ta lehang. Khovel i chi vengvung a om, tu tak bang in a, kidou, khovel kidoupi khatna bei ta. Khovel kidoupi nihna leng huaisen tak leh gum tak a bei ta. Khovel pumpi kidoupina thumna, i dan nai ne hiai hiai, a gim bang nam vivit, khoba, khovel kisia, mite ni chilam a ngat sa sa ua om. Ei pawl in a, Imphal khuapi kia leh hilou a, huaipeuh a leitung a mite nuam kisa lou mahmah. Ei pawl in leng nuam i sak simsamna khat om. Hileh leng i chiamteh ding ahi thei ding tuh, i gari uh hi a brake fail ahi. A brake fail hi ziak in a, chik chiang hiam a koi tan en khat om thu kha ding ahi. Control zoh lou a, lamsak, lamkhang, kawl leh kensia lak ah, tuipi tung hiam, lei hiam, koi san hiam khat a brake fail na na chu. Huai tak a tua i khovel paidan tak uh leh khovel om uh hi a brake fail ahi ziak in. Huai lai tak a i om lai a, en bang in a ngah di uh Pathian akipan in a. Inn khat a pa in a, a tate a thu zoh hi a, a zi a thu zoh hi a. A zi in a, a pa thu a mang hi a. A tate in a, a pa thu a mang hi a. A nu leh pa thu a mang hi a. Chih dan hi, hiaite innkuan akipan a tong chik. A vek ua khai chia, vualzawlna koluttu Pathian akipan a. Vualzawlna daltu hilou chin, vualzawlna koluttu ana hi dan uh hi maw. Mi tampite hinna a manthat lai a, amau hinna humbit a na om. Ei bel i pa uh, pa, tuate hiam pa, inn a a om sang a a om kei leh a zi bangin nuamsa zaw. A tate bangin nuamsa zaw maimah chih leh. Innsung a om chiang a, sosang lua. Innsung a om chiang a, sepaih sang mah bang a, tate lak a vin, zi lak a vin. Vualzawlna hihna sang a innsung nuam a nuam lou sak, a boruak a dik a dik sak a pa pen ana om. Kholak a om chiang a lah, zong e zuau mah bang. Inn a om chiang a lah, thokangpi mah bang a, a lang a lang kei. Noah in bel innsung a om lai a ngaihtuah leh chin ahi. Pathian akipan a hehpihna a ngah dungzui a, a damna ding uh, a hinna ding uh ana ngah in chin huai a, a zi kia gen chia zi na thulang mahmah, a tate leng thulang mahmah, a moute leng thulang mahmah. I omdan tak chu, amau hih hih pen hih lou thei, a nek nek leng ne lou thei, a hihna dandan om lou thei, om lou ngam. Eite hileh, i lawmte a thing lua, a hon chi di koi kei ua. Tuailaite. A diak in a, a hihtheihte khong hihtheih lou a om, i hun kei ua. Mi'n a, i tuailai pite'n a, i hia pa toh, hiai nu toh, ching lua. Mi toh, i tuah thei, thei lou hi lou. Amah toh nupi om lou a, papi om lou a, tuailai hi ngal a. A van deih dan, a om dan, lungsim putput toh chi khong a. Himahleh aman a, tua tuailai pa hiam, tuailai nu hiam, na thil tup bel. Tuailai tampi te'n theihpih lou zaw. Huchi ziakin a, Joseph leh Toupa'n ompih tham, ompih taksa in a, a ute'n tua bang a bawl gimgim thei lou lai in a. A leh, mi'n a, huchibang a om tuailaite, mi lak a i om chiang a, i teng a i thei dan a omte. Mi'n a paktang hiam, vualzawlna, amah vualzawlna, tuidawl in a pang kei ni mai sung mite a ding khong in a. Tua na sang a, tua om ngam lou a, tua om chen ngam lou a, ahihkeileh mi hih theih teng hih ding a kisa. Tuailaite hi tuni'n a, i sung a ding in a, buaina tuntu leh buaina koluntu, veng sung leh, chi leh nam leh, i family, i zat in mi mah ding a leng, mi gen leh mi hong nunna pangtu hi kha thei. Hong Kong Bruce Lee, Kung Fu star i chih zezen pa leng, mi muanhuai mahmah a, leitung bup in a thupi, thupi ngai mahmah, i ngaihsang mahmah hi. A innsung leh a lawm leh kual in leng a ngaihsang mahmah lai mahmah. Amah sapumpi a kilek zou lou ziakin a, kum 33 ahihna ana si ta ve. Huaiziakin a tuailaite, Toupa'n hon lamet toh, i nu leh pa leng hon lamet hi, innsung a ding a, vualzawlna puluttu hi, vualzawlna khuam hi, vualzawlna hi. Toupa ompih tuailai, Toupa tonpih tuailai hih theihna ding in a, paihkhiak, hilou ngam. Joseph pen, a ute'n a huchi lai in a, Toupa'n ompih a, kokhuk. Huai kokhuk sung a om lai in a, huai kokhuk kha tua i ngaihtuah leh, vualzawlna mun. Huan a, a family, a innkuanpihte a ding a vualzawlna poluttu ding ahih kipatna mun. Huan a, a ute'n amah a zahtakna ding uh a kipatna mun leh, Toupa'n a ompih taktak leh a pi taktak chih a kichetna mun ahihman in a, huaiziakin tua hiai kokhuk hi haksatna, vuallelhna mun, khasiatna mun. I ngaihtuahna dan a chu vuallelhna mun hi a, huaiziakin a khasiatna mun ding hi a, kingaihsiatna thei, kingaihsiat theih luat mahmahna mun, a haksat tawpkhawk tuah lai. Mihing a leh kibawl louhna mun, ganhing toh kibang, thil ning toh kibang, dustbin a paih toh kibang khop a ngaihtuahna mun a, kua vangpha i kisa mahmah diam uh chi lam ta leh. I sanggamte leng hilou in a, midang in a hon chih ta leh, kua vangpha kisa mahmah ding. Ahihkeileh kua nuihmel pua ding. Kokhuk tuh vangsiatna mun ahi ding ka ngaihtuah. Huaiziakin a, vuallelhna mun, kisimmawhna mun, a hoihlou tawpkhawk tunna mun. Huai a om lai in a kingaihse lou pa tuh Joseph ahi. Huaiziakin a tuailaite leh tulai khovel ahi. Toupa innsung a ding a vualzawlna na hi ding, vualzawlna tuidawl hi ding, vualzawlna poluttu hi ding a, na chi na namte lak ah, i bei phungte lak ah, i veng sung ah, innsung ah chibang ding a, a hon zat ut tuailai. Tu khawng in zaw, et lah huai leh nai khol kei mai kei. Nang leh nang leh vuallel leh na kisai mai kei. Nang leh nang leh na kingaihsiat ahi mai kei. Ahihkeileh nang leh nang leh vangtang leh kisa ahi mai kei hi. Himahleh, tua Joseph leng a kingaihsiatna mun, vuallel kisakna mun mahmah om lai ahi. A kingaihse kei a. Toupa toh omkhawm in a, Toupa'n a tonpih a. En lechin a ban ah, khualzin mite'n sum a lei in a, dangka tawmchik 20 kilem a lei in a, Potiphar innsung hong tung a, Potiphar innsung hong tun chiang in a, a kiang ah Toupa om chih a thei ua. Huan a, Toupa'n leng a ompih. Nang leng, mi na lawm leh vualte na neih chiang un a, hiai upa pa, hiai upa nu, ahihkeileh tua i heutunu, i tuailaite, Toupa'n ompih hi ve aw chih mi na chiamteh thei ni uh leh. Na kam khat thil gente khong mi a ding a ngaihtuahhuai. Nuihzathuai sim bang leh leng, kua hiam a ding a na ta na, chi bang. A nat zoh khop leh nuihzatna ding a tam zel kha. Huchibang ahih ziakin a, tua tuailaite hi mi a ding vualzawl nei ka thei hi mi hiam. I nu a dingin, i pa a dingin, innsung i tun chiang a la vualzawl a, i laksak a tuailai na pi a. Nu, i nute'n ante bawk zuak a, dangka sum tam lou, chi chi ka na mu sunsunte uh, a guksak tu, a laksak tu, zuau gen a, ana innsung ana loklok tu, pa sakhamte khong, ahihkeileh pa lak khong a, bangchi thiam khong a zuau ana gen a, amah a ding lam kia thei a, huchibang a. Innsung a vualzawlna tui lou hi a, vualzawlna tui tui nak sang a, mu thei sa lam a. Nute khong suam a, pate khong suam a. Imphal a chu huchi lou lawmlawm kei, Lamka leh kivel a ka tam in a tam a. Tuailai te khat te na lou, i na mon e, huchi ve te lou, lou, i chi a ne den mai zen to mi mu lou a leh bang chi mu ko ya. Huchi khop a innsung a ding a buaina bawl. A zi tung a leng buaina bawl, pa kila tampi om. Lawmte khat. Lai ka pa un mahmah. A mang gige a, a pung ngei kei. A zi na si lou khong, ante bawl khong a zuak. Tuate khong a theih lou kal a zi ni sakhau sung a kipan a na suak kek sak in chin. Tuate khong lai ka na na zang zi. I leh pung ngei lou. Papi innsung a chibang a. I lauhuai mahmah hi. A zi in pil siam dan khat bawl in chin khat vei. Lai newspaper te khong chia. Teng 5 leng, teng 50 leng, teng 100 leng, 100 note. 1000 note, chi dan khong a chia tep pin chin sa go wat tia. A nik sa khawa kuat ding leng. I muda na chia na kinei. A pau, lai ka pau kimaw hong pai. I musak in amah leh, chiana, a zi i lam deuh khong a, nga nek phei, nga phei dia kisa. Hun khat a chia, a zawt leh, ana puni deuh khat om. Tua pen, sum hi ding, a awl a sawlkhia, a sawlkhia kita zun kha ding, zun nawn ding, hi leh a pawt khia, pawt khia chen chen a dangka tampi tawi dan a kingaihtuah. A lawmte lak a, a zal khiak leh newspaper bulom kikep khong a nei. Huchi khovel min gen gen te leh om ahi ziakin a. Innsung a ding a buaina bawl. Tuailai hita leh leh, papi la hita leh leh. Tuate na hi. Pathian in a muh chiang a, Noah te innkuan hun lai a, leitung a kisia, mihing ka bawl ka kisik, a chihna. Mihingte lungsim in a, en leh chin a, a hoih lam in mi ma ngaihtuah kei ua. A gamtat dan teng ua kisia, a hoih lam la ngaihtuah lou. Tulai leng a hoih lam ngaihtuah nak sang a, kuate hiam organization khat in thil khat gen leh, hua lam a teng, WhatsApp a zing chiang hiam a, din chiang hiam a, a hoih lou dan gen leh pau. Tun leng bang a chi dia, i mabante khong. I mabante khong bang a chi dia. Tuate pawl hong pan a hong ding khawm ding ua. Tuate pawl hong ding khawm ding ua. Vualzawlna i nam sung a kitup nak sang a, inn sung a vualzawlna i thei ding a, kigen pi a kitup nak sang a, a na langpang ding a kisa, a langpang ding a kiman a, opposition pen sa dia, tu leu ra ta na. Pathian vualzawl dan hi diam chi khong ngaihtuahna. Lungsim om mahmah hi. A tawp in a, Pathian in a Joseph a kaikhia. A mi khenkhatte zang in a kaikhia ding om a. Potiphar inn sung om tun tena, Potiphar inn a leng, ana muhna dan khat, a chiamteh dan khat, a hoih mahmah in a kiang a Toupa om chih chiamteh thei ahi. A ban a hong pai zel a, hong pai zel a. A tawp in a suangkul hong lut a, suangkul a kipan in a, hong pai zel a, Pharaoh inn sung tung a. Pharaoh sung hong tun chiangin ahi, tiampih pen mah dinmun a hong din chiangin ahi, a ute'n amah hi nang thei ta lou, a si a mang a a koih uh. Huchibang a a koih lai in ahi, a ute'n amah theilou in a, a mai ah a va khuk in ua, a va kun ua. Himahleh, amah Toupa'n a ompih ziakin ahi, a ute, mi nuai a kun ding lai, ahihkeileh mi simmoh a om ding lai tengtengte, a chipihte lak ah, a sapihte lak ah, a innsung a ute leh a innsung mite lak ah hi, vualzawlna polut toh, vualzawlna khuam, ahihkeileh vualzawlna zawi a ding in a, huchiin a gamsung pumpi theih in a, zahtak in a om ahi. Huaiziakin a, kokhuk a om lai a kipan a tua teng gam uh kawm a, gamdang hi na hi ta kei leh, tou tuailaite leng tulai takin a, laizilna ding a, coaching kaina ding a, ahihkeileh bang hiam khat hihna ding a, a sum leh pai leh kiching lou, i pa lou la tawm chih, ahihkeileh i nu in la sem theilou, i naute la kep ding en, huchibang a innsung buai sim tak a om lai a, na maban a bangmah tam ngaihtuah kei leh, Toupa'n a hon ompihna leh, Toupa ompihna na hihna leh, Toupa vualzawlna a polut tuh innsung a ding, innsung a Toupa vualzawlna, khalam ah leng, salam ah leng hong hi ding. Huchi chiang a hi, na lungsim a om ding in a, kingaihsiatna kokhuk a na om lai in, kingaihsiat theihna mun a na om lai in, BYF vai na puak lai in, tuailai vai na puak lai in, Dorcas vai na puak lai in, na nasep ziak a mi nang gensiat a hon nang bawl sosou lai in a, Toupa aw, ka kamte, ka awte vualzawlna aw hi hen la, kua hiam a ding a vualzawlna aw, kua hiam a ding a tangtawn gam tun theihna, kua hiam a ding a na khe bu. Huai a doctor te na kam pi na kisa. Huai nang sum lei a, ken sum neilou. I monu, nidang a, pek a kipan a, ka lei di na ding a sum ka te sum non ken sak te. Tua lei na ding a sum non piak te. Ken zang lou ngai che khol, khol ding a, khol, khol ding a, tua tam ding a. Huai te zang a, doctor kiang a hoh ding hi lou che. A nu kap lum dik tak a hi kipak ta luai. Huaiziakin a tuni'n a, innsung a ding a, mun dangdang na hih zoh lou tawh leh, innsung a ding vualzawlna hih theihna ding hi, salam mu thei leng hi hen la, khalam mu theilou leng hi hen la, i pa houlimna dan khong, i nu houlimna dan khong, piangthak mel lou, gospel aw lou, gamtat dan gospel aw lou hiai kei kei, tuailaite'n pan in la ngak kei di ua. Tuailaite'n a, i cell phone te buaipih zenzen lou in a, pan in la ding ua, i gamsung, i innsung, pan in la ding ua, i ngaihsiatna dinmun a i din lai in a leng, Toupa'n hon zat ding. Toupa'n hon zat ding. Ka pa tung a hon zat ding, ka nu tung a hon zat ding, ka naute tung a, ka innsung chibang a dal dawp hi ta, tua ding a hon zat ding ahi. I pa bang hetlet ngai ve, khamuan ngai ve. I nu leh khamuan ngai ve, hetlet ngai ve. Tulai bang a natna tampi, pi ziak a, natna hoihlou, natna a hoihlou, idea ka chin te te ziak. Natna hoihlou tampi ziak a leng, mi tampite'n a, maban sawn theilou a haksatna tampi tuah lai ua. Tuailaite'n pan la ni. Tuailaite'n pan in la ding ua. I thu zak ziak leh hang a, huai ka sak chu. Nang a, na hou a, na houpih ziak in a, min khamuanna a ngah uh hia? Kuate na houpih a, tuni'n kuate na houpih a, tuni'n kua kiang a bang thu na gen a, tuni'n a nang ziak in a mite'n a, nang a leilawn a pang in a, nang tung a mi hong lawn in a, Jesu ke bul bangzah in hong tung a chihte, ngaihtuahna hong thei ding khop in a Toupa'n a hon vualzawl chiat leh, tuailaite tua bang ding in a kalsuan leng hi, i deihhuai sa in ahi, sau sim tak i gen a, Toupa'n a i gente, i tan chiat a, a vualzawlna, mimal kim chiat ding in a, hon vualzawl sak chiat ta hen. Kipak e. Sihan tualai zante, zui a, tumpi a, Joseph bang a vualzawl lai thei, Toupa'n tan chiat a hon vualzawl sak ding chi ahi, tua ding takin i sa lei chi ahi. Program zong muan in ta, tuni nipi thawhlawm ahihleh 5275 ahi. Huan a, sawm a khat missionary vakna, GBC Student Support, Mission Box, Mikogo, Christian Thuzakna, Building Fund, an ngawlna an ching ahi. Huan a Vuanhai leng hi na hi. Ei keu ni lo ding ka hi a, tuni a hon sakna. Ka deihsa lou hi ka thak ka Toupa'n ngaidam hen la. Amah min thupina ding a i thak omte zat in mah hiam ding a pak in a tak lei chia hi. Tun a phatna la pawm, BUF Kanan Choir in hon sak ding a, tua zoh chiangin phatkhawmna BUF Kanan in hon nei ding a, tua zoh chiangin tawpna local IC in a thil tak in kisak ding ahi. ding a, na khangaihna ziakin Toupa, hun leh nite nangman na hon pia, hun bangtan hiam a kipat a, plan leh kel a om Toupa, ka unaute uh Kanan a EBC saptuam a kipat a tuailaite hihna tangin a, tuni'n a nuam takin hunte na hon zatpih a, a bul a pat a zoh tan a non kituahpih ziakin na kiang kipahthu hon gen mai. Van a om ka biak Pa Pathian, nangmah phat a bangzah hiam kisa kei leh, na thu thupi taktak mai kigen khete tungtawn a Toupa, nangman na hon houpi ahi chih ka theih ziakin leng na kiang kipahthu hon gen ahi. Van a om ka biak Pa Pathian, nangmah phatna na kisate, nangmah thu kigente tengteng nangman gimlim a na sangsak ding na kiang a ngen kong thum ahi. Van a om ka biak Pa Pathian, tu sun hun in a, hiai kikhop tawp chiangin a, na vualzawlna singpi dawn di a om a, Toupa hiai ka dawn chiang chiang ua, kou tiang i vualzawlna, za leh sia dia, vualzawlna an, vualzawlna singpi hi thei din, nangman ka tan chiat ua vual hon zawlsak dan a leng na kiang ngen kong thum ahi. Van a om ka biak Pa Pathian, hiai program ka zoh chiang a leng, nitak hunte a om lai a, Paite veng a hun a zan na dingte uah Toupa nangman kituahpih a, ompih a Toupa, nuam tak leh khamlou tak a hiai programte zoh ahih theihna dingin, na kiang a ngen kong thum ahi. Eite hon it a, Pa leh gam, khua leh tui leh siampu hon bawl, Pa Pathian leh Tapa Jesu Khrist kiang, thupina, pahtawina, lawmna, thilhihtheihnate tengteng thuksak leh piak in om hen la. Tuni a mi tengteng a di vualzawlna hi thei ding, a diakin a tuailaite, nu leh pate, khua leh tuite a di vualzawlna hi thei ding, Pa Pathian itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou ompihna, tu leh tangtawn noute tungah om den ta hen. Toupa aw, nang mite, nang hon ngil zou ta un. Na nasemtute mang hiaihiai un. Zingmak in hong zou leh, khovel in hon zou ta. Ka vak uh mial hing zou ta e. Hong leng in Toupa aw, hong leng in Toupa aw. Na lauhuai siangin hong hal in. Nang mite ui zou ta, lunglel suk kik lel lou. Ka siang uh hong leng nawn in. Nang a kipan sinkhiakna dingte a hon um zawk theihna ding in Toupa tu hun tawmchik a hon zat dingte uah na panpihna ngen in, hon it a Tapa, Toupa Jesu Khrist min in hon thum ahi. Amen. Hehpihtakin a Kanan tuailai tampi khat leh nih, hiai lam ah pai tou ding ka chi ahi. Khat hiai ni hiam, thum tan leh poi kei ding a. lai in a, vek in ding ua, tawldam in. Kon sam khe dia. Vai kichian in a secretary in a hun hon la leng ka chi ahi. Vice Chairman hi omlou ahi a. Nou veng lam a om ahi. Lamka lam a. Secretary hi leng a pai tou la. Ai lou te ua. Tuni a kou DYF Lamvel Singletang in a kou ka vek in a khut kon zam ding ua, nou chu na zam nawn lou di uh e. Chibai bukna dan a hong hi ve. Sun nung chibai. A zam thei te om. Te ngai a. Tua, kou leh house team ka kikhen thei sam ua, huaite introduction kon hi nawn kei ding a, huaite committee member tu leh la present kei leh lou e, chih ka kon gen a. Secretary na hun zang en la, a dangte na hi leh, tun mun. Kipahhuai a, tuni taklam, i sawm bang un a, Pathian in a, tangtung sak in a, kou local BYF te ban a, tuni in a, a biktak in a, Kanan veng Lamka a kipan a, Pathian ngamna, Pathian min phat khawm thei ding a, a nasepna, tuni in a, BYF Lamvel Committee in a, a thak in a, kipahthu hon gen nawn ahi. Huai ban a, tuni in a division committee te ban a, division choir te te bang, hiai bang program ah hon tel thei ua, amaute tungah leng kipahthu a thak in a kon gen nawn a. Introduction hun hi, tuni'n a chairman pa'n hon nei khin a, hon nei di ka chih sim mai a, himahleh aman sawm ta hi ziak in a kon hih nawn kei ding a. Den lam biakna kikhop in a, Kanan YF te'n a amau thilhih dan khong, ahihkeileh introduction khong amau hi hon hih vek ta ua. Huaite hi, a huai dan a copy hi tuan lou in a, BYF Lamphel in a, bangbang ana hih ka hi ua, bangchibang a ana kipua a, bangchibang a om ka hi ua chih tuni'n a neukha highlight na sau lou kon nei ut a, huaite hi kon nei ding a. Tukum 2018 kum in a, BYF Lamphel in a year plan bangchiam a kibuang a, huaite hi tamlou highlight na kon bawl dia. Tukum year plan a kha outreach program ka sawm ua, huai hi nih vei nei di chih ahi a. Hiai outreach program hi ei mi lak a hoh ding ahi kei a, i saptuampi uh Meitei EBC te hi vena nei a kisawm a, a masapen ding in a May kha sung in a Thamnapokpi EBC ve ka sawm ua, a nihna ahihleh Thoubal lam hi maithei a, huai hi October lam hi maithei ahi. Hiai outreach toh kisai ahi dia, huai ban ah, tukum BYF Day kum teng a hih sek mah bang in a, thupi deuh in a Pathian in inn lem hon sakpih ahi a, tua kon gen dan bang in a, sub-committee tuamtuam pi ken in a mohpuakna hi kihawm ahi. Huailou in a, Lamphel BYF a tuailai mi bangzah himhim om ahiam a chih hi thei ut ding kon gingta. Huai hi neukha kon taklang dia. Tuailai hi record a om dan in a mi 205 ka om ua. Huai hi a polam a siamsinna toh kisai a ana om khia kha mi 67 om a. A dang 138 kha Lamphel a om ahi a. Hiai hi tuailai kum 45 tan ahi a, huai tan te kha hon kigen ahi a. Huailou in a mi 138 om lak ahi, mi 50 toh 60 kal lak khong hi active deuh a ki om ahi a. A dangte ahihleh, kum 40 bang hon pelh chiang in a, tuailai lak a kihel bang nuamsa nawnlou pawl mi bangzah hiam om a. Huai ziak khong leh hi deuh dia, hiai hi tamlou a kon highlight thei ahi dia. A dang bang hiam om leh den, behlap tuak om leh den lam chiah a poimoh dan zing hi dia, ka hun hiai teng in kon zou ding, ka kipak e. Tuni taklam in Lamphel BYF te ban ah, Imphal Division a tuailai heutute, tuailai member bangzah hiam te toh, hiai bang a zan khawm thei lou man in a kipahhuai ka sa. A masa in a kei hi BYF Kanan a secretary ka hi chih khong kigen masa ding a. Tuni hi chairman pa toh ka na kithuzak ua. Special short speech chih dan program khat a om tuan a. Chairman leh secretary chih huai man a hon koih chatchat a. Kou lam ka et chiang in chairman leh secretary thugen mi ka hi khol kei ua. Neu tengteng tuak mah, kikhutuak leh tengteng chih khong in hong leh kilawm sa ka hi ua. Hilele, kei lak, dena, secretary na, a hun tan hon zat leh kei leh ka na lungmuang mahmah, report piak thei lai chih ngaihsutna hong om a. Report chidan a saulou pe ding a, huai zoh chiang in a, tuni a kong kalsuanna sang hi phatna la pawl ziak ahi tangpi a. Kong kalsuanna uh thupi leh The Working Times chih hi dungzui in a, phatna la pawl pai ahi mai a. Kum 2 ka paina uh hita phatna la pawl. Tua ziak in a, choir conductor, la pawl lam a, saulou hon pe suan ding a, chih in a, hiai short speech hon zou ding ka hi. Projector hon zang teitei mai leh, kin thou kha lou hiai report ka piakna lui khat, phone a soft copy ka kem kha zenzen a, ka pansan in a, ka hon en thak ding a, bawl ding tuak te kha, hun amah field a bawl leh lawm di dan ka hi. Hiai hi BYF Kanan budget tangpi ahi a. Hiai hi a dik nawn kei pah a, tu chiang in a kha thum sung budget bawl beh poimoh leh saptuam in sum kum pai dan a hi a, kha thum sung ka budget uh bawl beh hong ngai hi, 20,000 ka beh la ua. 220,000 hi tu financial year a dia ka budget uh ahi. Expenditure lam pan a leh 20,000 mah beh la poimoh ding a, tua a kibehlap na ahi a leh ministry khen nuai a 15,000 kibehlap in chin, miscellaneous a 5,000 kihen lou ding chin chia, dik thei mai hi, chin a kibawl dik zual leh chin mai pen. Year plan lam pang a ding a, khatna saptuam dan bang a zi leh pasal mite dangka 1,000 value a thilpiak kibang piak ding chih bang ka year plan khat ahi a. Huai ban ah BYF Day thupi leh manpha taka zat ding chihte khong. Huai ban ah missionary vakna dangka 1,500 per month a pan ding chih bang. A point nihna fellowship and evangelism nuai ah, ena, mimal Bible sim suakte kipahman piak ding. 2018 sunga prayer fellowship nih vei nei ding chih ahi a, hiai khatvei ka nei khin ta ua. Group fellowship nei ziak ding chih ahi a, hiai group fellowship hi Friday nitak teng in a ka nei ua. Group thum in ka kikhen ua. Thessia, Miletus leh Ephesus in ka kikhen ua. Ka group min te hi tukum hi lamdang pipi hong suak a. Kou leh kou bang leh ka kigen chiang a, khencha pistol bang kisuang a. Khencha thaise pawl bang om a. Khencha martyr pawl bang leh ziak ka hi ua. Hilele, meaning lam in hi meaning hoih taktak, tukum i thupi toh kituak a la kia ka hi a, group thum in ka kikhen ua. Tuate Friday nitak teng in a fellowship, saptuamte in tuamtuam ah, tuam chiat in ka pai ua. Group khat ah active member mi 20, 25 chiang bang kihi tangpi a. Group thum a i kawm chiang in hi 70, 80 chih bang, Friday nitak, Thursday leh Friday nitak a tuailai kikhop leh tuailai fellowship a, chiang kalsuan chiang ahi. Dina, paumaina zan a Bible sim suakna nei ding, hiai hi ka ngai kei a. Kisinsakna lam uap bawl ding, chih hi a, hiai hi, kisinsakna lam, thupi tuamtuam pansan a kisinsakna nei khawm ahi a tukum in hi. Tua banah veng dang saptuam dang toh biakkhawmna hun zat ding. Hiai hi tua i zat leh ahi a, veng dang division polam toh biakna hun zat ding chih ahihmanin a, division nai chih North Division bang leh om a, ahihkeileh tuamtuam bang leh om a, hilele tuni'n hi phang ngeilou in a, Imphal Division lamte'n bang mel pua, bang mel leh kuam na nei a chih bang leh mun ka pua ahihmanin a, i kalsuan ahi a. Tua banah number 5na, biakna leh phatna nuai ah la pawl uniform pua phat ding, nipi nitak teng a phatna la pawl sak ding. Tuni chiang hi Pathian ompihna tangin a, nipi nitak teng saptuam biakna kikhopkhawmna ka hileh phatna la pawl kitaisan ngeilou, sak lou a kipat ngeilou hi. Tua banah special program thum vei zat ding. Hiai hi a khatna hi tu hong tung ding, tu kha ninga ni tawp a pen 26 ka theih khelh kei leh huai ahi, zat ding a kisa phot lel a, Spring Gathering chih ka min vo a. Huai banah kik nawn leh, Ministerial Committee te deihsakna in a tuailai te, Tuailai Night chih pastor pa leh kaihzatangte program hon pia ua, huai bang leh tuailai te makai Tuailai Night chih bang leh ka hi a chih. Na hon en leh hon zui kik leh chih. Bus ni a bang ka hi ua bang zat in bek chu ta hi na hi. Na vek ua na tat lou toh pa leh khat leh nih bek palai a sim thei dia. Hon zui kik na hi. Special program thum i zat ding, Lapawl Fellowship i zat ding. Lapawl Fellowship hi tu chiang ni a kinei nai ta di kei a. Lapawl refreshment i zat ding. Refreshment kichi, ngai khat a duh bawl huai lou hi a kilawm ahi hang a, pha pha tuam in chin. Ki refresh lou a, ki refresh zel lou a, computer bang leh a slow chiang a refresh poimoh in chin. Mihing bang leh i brain kong slow chiang a, i ginna tu bang leh ki refresh a, i ginna bang leh a slow hun a, a refresh theihna tuamtuam in chin. Tuate lak a, a refresh theihna tuamtuamte lak a khat hi nek leh dawn a refreshment ahi chi. Nou leh na thei, division BYF te na thei leh chin. Chi, ka hon thukhak thei sunsun ahi. Tua ban ah project dan ka nei sam ua, laptop hi saptuam in ka nei zou nai kei ua, laptop project, project ua laptop ka guang ua, tua ban ah music video khat kha kei ding, la khat kha kei ding, video kei ding ua. Chi hi tukum ka project ua hi a, tua ban ah point sagihna, Advance Christmas cum Thanksgiving program zat ding. Thunglam leh nuailam a kipan lai hong pai leh hi thei tan a, zui leh sepsuah ding. Point number giatna hi gen lou a leh mang sa chih deuh. Ut in ut kei leng leh, zui lou thei lou ahihman a hi, tukum a leh plan leh budget hi a. Hiai calendar sau lou in suk lai ding a. Kei te hi banban in kon sim detdet khol kei ding a. Nou leh kei sang a, a zaw zaw ding na nei ka gingta a. Ka pastor pa hi thil hi taktak in a gen sek a. Kanan BYF te na mel hoih thei mahmah ua, ka hon et chiang in hi, na nak uh bang kikhohpih peh, chiang, kua pen a kikhohpih peh, chiang, ka zon zon chiang, tu tan mu kha nai lou in a, huai pen hi, ahi chiang lou hi, khai lou ka chi sim a. Tuni'n hi, Imphal Division a BYF te hi, na mel hoih thei mahmah ua, na mit uh bang leh, lou ngeingei in chi thei ua. Hiai a hi, huai mit lou ngeingei toh hoih takin leh chin hi kihon sim sese leh ngai ding ka gingta kei a. I en suk ding a, na kikhohpih peh ten leh i theihna ding. Min mang ngeingei ten leh hoih tak a kong hi. Prayer fellowship khatvei, 20th February in a kizou a, phatkhawm. Pathian kumpi gam leh vualzawlna toh kisai a kisinsakna ding a, kisinsakna kibuang pen kha February to April kikal a ding ahi a, blanket suakna 24th March in a kizou ta, talent kaikhawm ding 1st April, veng dang saptuam dang toh biakkhawmna hon zat ding 22nd April, kha thilpiak toh kisai a kisinsakna May to June. Ahi a, fundraise July date 1 a kipan May, September hi tia kha fundraise ni ding. Tua ban ah talent kaikhawm 3rd June, EBC doctrine toh kisai kisinsakna ahi, kisinsakna poimoh tak, EBC nuai a om tuailai tan bang te kitoh dong khenkhat bang in leh, i bang a i doctrine te chih lou leh a thei nai lou tam a tam. I tek a i si tan pha bang a i theih lou, i doctrine theih lou a si kha te i man in hi, kisinsakna poimoh tak khat hi ding chi'n ka gel ua. Doctrine toh kisai kisinsakna, hiaite khong hi tukum a year calendar ka guan ahi a. Paungaihna zan a Laisiangthou simsuahna, prayer fellowship ni na, BYF Day, Pathian subuak kaikhawmna, chihte, Advance Christmas cum Thanksgiving chihte hi tukum a sepbuana ka nei uh Toupa hatna muan kawm a, sem zou a, bawl zou a, amah a, min ziak a kalsuan zou zel ding in a, division heutute leh Imphal Division a tuailai ten hon thumpih leh chin chin, ka hon na hi kei ni tan ka zou ding a. Ka gen mah bangin hi phatna la pawl dik toh kalsuan ka hih man un a, phatna la pawl lam a kou te hon makaih kou te hon sau lou hon pe ding a, tua zoh chiangin kou te tan a zou ding hi. Toupa hon pia kipahhuai ka sa. Tamchik ka hon gen dia. Tuni tan ka pawl kalsuan theihna Toupa'n a hon pi ua. Kou pil ziak, kou siam ziak ahi kei a, i Pathian ziak ahi chih ka theih chiang a Pathian pi ka phat ahi. A pitu kei ka kehna, ka member-te ka en a, i mi kal a ka siam tuam ziak uh ahihkeileh amah a leh ka hoih tuam ziak uh ka chi kei a. Hoihlou ka kithei ua, amah ka naih zoh ziak uh ka chi kei a, hileleh a tangpi in a, ka hoihlouh lam uh leh, ka siamlouh lam uh leh, ka chinlouh lam uh kithei in a, i Pathian ka naih ziak a tuni hiai tan tung thei chih hi muh theih ziak in a kipahhuai ka sa. I Pathian tungah kipahthu ka gen masa hi. I kei sang a siam zaw, ahihkeileh pil zaw leh senior zaw tampipi leng na om ding ua. I tulai khovel ka en a, i saptuam sung leh i minam sung ka en a, i taksang mahmah ka mu ahihleh, la siam leh solfa siam, ahihkeileh thil tuamtuam siam ahi kei a, i Pathian nei hi taksang ka kisa. Hiai hi tuni in a i saptuam in i taksang mahmah in ka thei a. I bang hiam te a hoih kei a, hilou leh ka chi zenzen kei a. Training hiam ahihkeileh bang hiam kisinsak nangin music lam ah leh a tam mahmah. I siam thei mahmah ua, hileleh tuni in a i muh khak louh ding pa pen, mu lou taktak mah i khin khak ding a huai ka sa. Huai a muh theihlouh Pathian pen tuni in a zong in a muak louh pan thak in i ding diau chih ka ngaihtuahna a lian mahmah. Tuni in a hiai lam ah ken i ka kalsuanpih, ka la pawl member-te leh huai ahi a. A bang hiam lam ah ngaihsak leng la, la siam tak leh nal tak a va sak zat sang in a, hing tak a om nitnit a va sak hi ken ka lunglut ahi zaw hi a. Hiai a khovel pai pen a i delh kei ka chihna ahi kei a, a huai i delh kawmkawm in a, i Toupa Jesu Khrist pen hi a masapen a i koih gige hi tuni in a ka deih a. Ken ka koih zou a, ka hat zou ka chihna ahi kei a. Hileleh tuni in a ka la pawl member-te a dikdik in gen leng la siam tak a zilpih ta chu ken leng ngap lou. Nal tak a sakpih ta leh zil siam sak ngap lou a dikdik gen a. Hileleh huai tengteng tung a leng theihna chu Toupa neih hi mah. Huai mah a i pat leh tuni in a mi nuai a ki om lou ahi chih ka muh khiak ahi. Huai ban in a Laisiangthou ka hon tawi a, la pawl toh kisai a kizom kha lou la bang, la kizom kha mahmah. Korinthte bung 13na, itna thilpiak lian pen ahi chi. Ka member-te lak a leng, la pu ka hih tung a kipan a tuni tan a ka gen mang maw. A bangkim a ka gen zel, mangngilh ding a ka lau chiang ka gen zel, kei leh ka theih zoh louh chiang ka gen zel kha, itna ahi a. Tuni in a mihing a itna hi, la pawlpina leh, la pawl member lak a hi a poimoh pen ahi a. Hiai a perform a lai ka sak pen chu, a thu tuam ahi ta. Jesu Khrist a hotdamna nei a i member-te i leh i la pawl se ngei lou ahi. A huai member-te leh ei apan a itna hon muh chiang ua, amau leh se ngei lou ahi. Hiai hi poimoh ka sa. Pathian phatna la khawng sa in na taktak sa a, hun i zat zat a na, itna i neih kei leh tuni ta khu, hing leh bang in ahi. I khut beh a ging a dai zel bang in ahi. Huaiziakin a itna hi poimoh ka sa, hiai a lian pen in koih leng. Kei leh ka hiai ka la pawl member-te khat veivei ka it zou kei ding leh ka it zoh louh leh chiang a hiai Laisiangthou sim a Pathian kiang a ngaihdam ka ngen a kei ka lak khiak zel ahi. Huai hun tak a Pathian ka thumna hon dawng kei a. Hon ngaihsak kei leh Toupa kiang a tam sem ka thum a Toupa ka buan hi a poimoh a. Tuni in a ka la pawl member-te leh thu a. Melma Setan i chih pen in, niteng hun teng a, hon zui, hon delh zui leh na ziak in a, it dia kei leh bang hiam chi di chih tak a chiang ahi, it louhna di bang. Ahihkeileh bang hiam i zak di bang mah hileh huai hun a. I theih dia ka deih chu, i la pawl member la pawl chu ka gen, i la pawl member ka gen ahi a. Tuni in a poimoh ka sak hi, itna. Jesu Khrist a itna. Huai itna i la pawlte i et zel leh chu, a bang hiam i zak te leh itna pangsak semsem in chi. A huaite mah i la pawl hon sukha pui zel in chi, ei leh ei kithum pang zel ahi. Itna i neih kei leh chu, la zil zil in, thei takin a sun a zan in zil leng la siam leng la chih mah chiang a mi i pe khe lou ding ahi. Suak khe lou ding ahi. Itna i chih leh chi tampi om a, nungak tangval itna mah, lawm tak a itna mah, nu leh pa itna mah. Hileleh huai tengteng sang a poimoh zaw Pathian itna hi. Huaiziakin a Pathian itna i la pawl member-te i tuah leh tuni tan a i kalsuanna te a hoih banban a, a banban a hoih pen lai hi. La pawl mi 60, mi 50 ahihkeileh pi khawng kichi tuni. Hiai Laisiangthou pang lou a bangmah tan pung lou ding ahi. Ei theihna bangmah tan pung kei dia, kei leh ka hia, ka theihna ka kian a. Tukum bul khawng heutute'n a, koi a conductor buang bang ua chu, ka mittui luang ahi. Nidang in a, la pu hong kon a sem a, ka kithalawp mahmah, ut leh ka ut a. Hileleh Pathian thu ka hon theih tam semsem leh, ka hon muh chiang semsem leh, heutu dinmun kichi a lauhuai lam ka thei kha ka. I la pawl member te vaihawmna mah, Pathian khan te sam leh heutu chu ngah ve ve kon sam. Huaiziakin a ka vaihawm kher ding i lauhuai ka sa mahmah. Pathian mai a ka gen ding ahihkeileh, ka hih kher tak piang kha di ka lau, huaiziakin heutu na kichi, ka maingal kei a, ka lauthawng petmah. Huaiziakin a Laisiangthou bul pat pen a nei a. I gen ding i theihlouh ni hiam, i theih mahmah ni hiam a, a hun leh i theihna dia Laisiangthou pa in control ahi, chih ka thei a. Hiai ka sim tam leh tuni tan a, ka la pawl ka pi theihna hi ken thil dang bangmah kei a, hiai Laisiangthou kei ahi a. Huaiziakin a, tuni itna nei, Laisiangthou mah pansan in, a haksa i tuah ni. I gentheih ni, mangbat ni, tasam i kisak ni leh, i Laisiangthou mah pansan in, i la pawl te etkol leng, ahihkeileh i member te it leng, tuni in a i la pawl hi, i saptuam hi, chawmkhat mah ding a ka ngaihtuah hi. Lamka sang khawng en a, EB sung khawng, EBCC sung khawng en a, la pawl hi siam mahmah a, a member leh kihoih mahmah, leh ka gen mah bangin, kei ka hat a, kei ka siam ka chihna i zenzen dia, i poimoh ka sak chu, Jesu Khrist a hotdamna nei a, la pu mi om hi leng, i saptuam hi pawlkhat zaw mahmah ding, chih ka mu ahi a. A dang solfa siamna hiam, la siamna hiam suak masa lou in. I et leh leh, tuni in a, ken chu et ka chi a, la pu di khawng chu, a siamna uh tuak leh, Pathian nei khawng leh. La pu kichi kha a poimoh tham a, a lian penpen kha lam a, sa lam ahi a. Huai lak a kha la pu in mi zat siam leh, ei ding lou a leh la pu hi thei. Ei hih lou a leh hih thei ahi. Huaiziakin mi zat siam hi poimoh ka sa. A kha lam pen uh pi dikin ei pen dik leh. A la hilh pen, solfa siam leh la siam piang kha lou la sang a hoih zaw ding. Chih ka muh dan ahi. Huaiziakin a, huai pan naktakin la in, kalsuanpih leng. I saptuam khawng en a, a nat lam a kitou del kha hang a, i Pathian pen tasak kha nawnlou ding i di aw chih ka muh dan om ziakin a. Tulai in a ken ka vei mahmah leh i ka kalsuanpih ahi a. La pawlte kia leh tampi ka gen a, ka hinkhua leh, ahihkeileh ka lungsim leh, amau leh hon thei ui, i tuni tan kum 4 bang ka kithuah mah, bang thei ding ka ngaihtuah. La ka zil kik leh leh, ken chu na la na va vat te lou ko, ka lungsim a om pah khol lou in chi. Ei mi lungngai, mi 10, mi 50 pi khawng chu, innsung a sa pi pian pai khawng hi ding ahi. Khenkhat nu leh pa ziak bang, khenkhat u leh nau ziak bang a lungngai pi pian pai khawng ding ahi. Chih hi kei a ka muh khiak ahi. Huai te leng ka theih tu la ka zil kik kei leh chu ka la pawlte khat ve hong leh zak pah ding ahi. Hileleh huai lungngai leh beidongte a lampi dung la ka hilhpiak ka zil kik thei leh huaite'n a la pawl ka tel kha tuam hi ding maw. Chih hon mu khen tu chih huai la pawl la hi maw. Huai ahihlouh chiang a, la thumul mah ahihkeileh la a bang hiam a maimai ka chih nailou. I kha lam lungngai leh beidongte sukha ding i zil louh chiang a, i la pawl bang te. Bang a la zil a ka tuamna, ka kuankuanna bang a. Chia om taisan zel uhi. Huaiziakin a ken tuni tanin i ka paipihna huai lam ahi a. A biktakin a mi ka a siam ka hi kha kei ua. Solo sak lou chu leh ka nai te bang solo te lou. Leu leh tawm a tawm mai mah leh. Hileleh mi kichi ten lai lungsim taktak a nei a i sak piak chiang a. Mite'n a ei la siam la siam lou huai i lou chu. I mel a Pathian mu maw ui maw. Huaiziakin a huai tengteng a a bul patna leh a nung a a poimoh pen chu itna hi hi leh kuan. Jesu Khrist a itna mah poimoh hi hi. Huaiziakin a itna hi hi mai. Kei chu ka thupi huai. La pawl member te it a it di hi mai. Amau nih kei ua leh it a it di hi mai. Ken ka it pen ka mohpuakna. Amau nih kei ua leh amau Pathian ka na. Ka thumna ding a, hiai ka gen nuam a. I la pu i om dia, la pawl member in la pu i om dia. Pathian kiang a i tun chiang a, Toupa, na la pawl member te na pi zou lua, na style zat a na lua. Chia chibai na buk di hilou di, Toupa, na la pawl member te ka mangthang ka kiang bangzah lua. Chi'n a dot masak ding ahi chiang. Heutu dinmun kichi leh la pawl member ahi kei leh a kua kua hia, i poimoh ka sak chu. Toupa kiang i tun chiang a, ka mangthang khat bek, i ton khat bek, om lou kha di la. Huaiziakin ahi leh ka hon gen mahmah heutu dinmun ka la ka chihna ahi. Toupa amah kiang ka tun chiang a la pawl member kiang bangzah pen te chi pen bang ka gen. Huaiziakin ahi, i panna ka tun lai, i la pawl te i din, ahihkeileh i member te i tua i, Toupa itna. Bang hiam a hoihlou leh om leh chiang, khem lum leng leng, Jesu Khrist a itna i din. I huat khak leh zenzen na leh Jesu Khrist a itna mah, Laisiangthou a ki it tua i, kalsuan in, i saptuam, i gamsung, la, thu leh la, khawng kha sa lou ding ahi, chi kei mu tang hi, i ka hon gen, so ka ding a, ka siam ka hon gen e. La ta ka Toupa ni gen te, i san ka chat na bol zo le la, i gen ke na na le. Okay, ting sung na, i kon pau zek dia. Division choir chi hi, i mi pasal 12 leh numei 11 pan pau ua. Mahleh buaina tuamtuam ziak leh i mahni personal a i sepna ziak khong leh bangbang hiam ziak in a hi tuni a hi kon kim thei ahi ua. Huai ban ah a biktak in a, a poimoh penpen choir conductor, heutupa Thangsuanding, amah leng hiai lam ah om dia. Himahleh leng assistant choir conductor, kei ka om. Ya, dong te. China kou leh kou sung ah, i zang tuai na kou ma. Tuni i, hiai division choir te la bawl sa ding, himah. Secretary report piak khawm te hi. Thei tuak mahmah ngen ahi a, program. Tuna, hun zang tengin a sana na en tou a, kisuan lou a ka sa, en lou in hong zang leu te leng. Division PYF te hun kam ka ding. Taklam pha na vek un. Taklam pha. Special item hi a, special thei tawp in kan diu a, na diu sim ta diu a, khat vei in chia diu a. A masapen in a warm up hi ding a, na pen warm up hi lele, paisa na warm up sa ding a. Partner ding nei chiat na um a. Ni ni thei lou te ni ni ti na um a. Handshake na bawl diu a. Number 2 ka chih chiangin a high five na pe diu a. Number 3 ka chih chiangin a na tawm diu a. Number 4 ka chih chiangin a 360 degree turn maw. A chih leh final round in a number 1. Number 1, handshake. I thak leh, number 1. Handshake chih ngai tuan lou hi. Ei, a chih pai, chih thou a ni lele, handshake te chih lou hi. Oh. Number 2, high five. Number 3, jump. Number 4, 360 turn. Kin deuh deuh te, na thei maw, number 1, handshake, number 2, high five, number 3, jump, number 4, 360 degree turn. Tuna, 1, 4, 2. Number 2. Number 1. Number 3. Number 4. Number 1. Number 2. Number 4. Number 2. Number 3. 3. 1. Siam lou a, tuna i masa ding leh. Tuna i Kanan PYF te akipan mi guk hon pai hen la, a zoh, Imphal, a zoh, Imphal lam te mi mah. China i chia leh, kithei ngeilou hi manin a, ice breaker khat ahi ding a. A tak mai lou kei diu. Example, unau nih ka nei, a chia leh khat hong pai ding chin, ama min hon gen masa ding chin. Kei bang ta leh kei, Haubung chi ding a. Ken unau nih ka nei, chi ding. Huai unau nih nei khat mah kha. Chia mah ana ding ding chin. Huai pen ding a kha, a khut chia pa leh ni maw, unau nih nei mai ni leh leh. Khat chauh, khat vei a khat chauh ni pai ni maw. Unau nih nei bang nou lak ah mi guk bang ana om leh chin leh mi khat chauh a pai masa sa ni mai. A zoh, a tawp a bang, a kipatna di bang om lou lua ta leh, kei pasal ka hi, e chi thei maw. E kal kei numei ka hi chi, e chi hi leh, a diktak mah a gen diu. Class hiai subject ka la, huai subject ka la, i ka leh bang hiam thil a diktatna na gen ding uh ahi. Na theisiam na uh maw? Unau nih kha example ahi, na leh nei thei khat leh nei thei maw. I leh a diktatna na gen ding, unau nih ka nei, kei min hiam. Kon repeat thak di aw. Thil kha a diktatna na gen ding uh chin. Ken unau nih ka nei, ei ka ken unau thum ka nei. A zoh hi chan a ding ding uh. Huai kha nou lak ah kha, mi khat kha, unau nih nei om kha di ei chu, nou tok mang chin, huai pen a pai ding chin, a man pai chin. Kei ka hih leh, numei ka hi. Kei ka hih leh, Biakhoih ka hi a, numei ka hi. A tuam khat na gen ding ahi. Numei nga omlou maw? Numei nga omlou maw? Khat aw. Nau pasal. Unau kia chauh gen di lou ahi. Oh. Unau toh omna munte gen theih nawnlou chi ni aw. Bang lou. Ka min ahihleh Minthang ahi a, ka unau lak a mi a si pen ka hi. Ka min ahihleh Mangboih ahi a, ka unau lak a mi a si pen ka hi a. Shahrukh Khan ka ngaisang. Kei min ahihleh bangdang hilou in a, Big Boss Pau Sian Lian hi a. Kei ahihleh, mi kit la ka nei a, kit muanhuai mahmah te pai. Ka gei, bang an tui lou leh poi lou. Kit muanhuai te. Kit muanhuai khat chi mai na. Mahmah te. Kei min ahihleh Thangman ahi a. Kei min tam a ui nou nei hi ka hi. Min tam, a min tam a ui nou nei omlou maw? A chih leh a dang. Botany honours ka hi. Ya, ya. Omlou, botany honours. A chih leh a dang. Boxer na lou ka hi. Suak pen hoih lou ahi maw. Kei min ahihleh Moirosang ahi a, la ka siam lou kei. Kei min ahihleh Siamkim ahi a. CC Pura ka hi. CC Pura kai lou ahi. Adang gen ka gen. Ro ro tam ka hi. Kei ka min Thangpiansawng ahi a, sangkam numei khat ka nei. Hon kilen dandan un a, round a bawl ua leh, hon kilen. Ya, ya, ti tupi pen maw, i kibatna bang hiam chu a om teitei di, veng tuamtuam a kipan lele, kibatna om teitei di. Ka kipak mahmah, khatvei, i vek un a, i kun veng chan ding maw. Kanan BYF a kipan mi nih a pai ua leh. Khat beuh beuh pai ua. Imphal a, Imphal a na te leh mi nih na. Tua, gamdai gamkeu sau te pai kiti na, bang hon gen hiam chih Toupa. Bangtia hichi lel tak a hing lai ka hi uh. Bang a ka kalsuanna om ziak. Ka hinna lam ahi ve Toupa, bang a ka khiak lai uh. Ka pipute sang ka mi zo tawh lou di. Amah leh amah bangmah hi kisan louhna a lungsim a om lian mahmah. Pathian mai a kingaihsiatna, vuina tawh mang hong zang ahi. Tuni'n tua laipite hi thei Toupa, Toupa leh kizang hi. A bikin a phatna na tungtawn a ministry a nakpi takin i kizang a. Hiai zon a i lasak kichite, mi hon muhna leh himahleh bangzah thai piak a chih a telte'n a i theihna maw. I thapiak a thupi. Innkuanpih a kipan in a, innkuanpihte a kipan in a chang in a theisiam louhna bang, theisiam louh bang, a leh kei hun a om thei ding a. Gen di chi leu chin gen tam di, tam ding e. Hiai ka hon gen lai in a ka hon theisiam kei khat chu haksatna buang ing e. Haksatna lou a Toupa na kisem theilou tam a lai chi a, tua mah dik tou ahi ziakin. Himahleh tua bang hun a, tua tan kia i lungsim, i kawlsak kha kum lau pai sa kei. Tua kia leng lou na insung a haksatna tua thei lai, zan lam zan ka gen ta. Hana, zawlnei Samuel nu. Hiai mi nun kap zenzen a puak a, innkuan sung a kipan in a haksatna a puak a. Lungngai kisa mahmah in a, siampu, ahihkeileh Pathian hau nite kiang leh, a lungtang dong a puak i gen ngam lou in a. A gimlou Toupa mai a thum a, a gal a na in zu kham sai. A lunggimna lian mahmah himahleh, share diak dia, Pathian share dia mai gen dia a ziak. Haksatna mi theihpih ding, huai lungkhamna gen kei leh, a innkuanpihte khat zah a ding a, tua a thuak semsem ding a ziak in a, lungkhamna nei a pia gen kei ngam lou. Mi a na om ko bai. Mi ni ka hon gen ta khatna, Pathian a dia sang tak mai kizang kum a leh lungkhamna bei tou lai tum a, Toupa bang a ka hinna manphatna, dotna dong mi khat om a. Nang leh tua bang leh dot kha ngam mi a. Innkuan sung a lamet bei kisa. A thuaktu bang leh lak kingai a. Haksatna nei a pia. Pathian i siamte kiang a gen ding lel tak a nei. Nang leh na la gu ta pang ngam lou nei. Tuni'n tua bang i na om khak zenzen leh, dou thei leh ka hon gen nei. A thumna, kum 12 si phot numei. Zong lai khat, tamchin zong a kigen leh tua. Kum 12 sung si a phot a, damlou e. Numei piching a hong hi a kipan a si leh in a kum 12 sung bawm ahi leh chu, a tuailai mel hoihna tengteng luang ni chi nai mai. Juda te culture a numei a si a nei nei huai sung kha, nek leh tak tou theilou, common room a tu theilou chi lai. A ham thei e. A pa'n a van gu a, a van gukte a zuak leh sawl e. A guknate na zuak kha ko lau leh pai ngam kei mahleh. Tua chiang a pa'n a zan hun kong a in kha gamlak a singkung dawk hi e. A hinkhua kha sa mahmah mai a, nuam mai na kam ahi. Huchiin khodang a school kai ding a, a sawl khiak in a om a, mi na a om a. A omna te bang na rape sawm na, kum 13 hi. Lamka a hong om tou a, tuna Lamka om a, a mi ka hon gen sam kei ding a. Damdawi na va check up a va paina. Ngaihzawng ding a, na u ta nei thei, na hi problem nei nei chi a. Naupang hong khangtou di kum 17 mi khat in a hinkhua pai thei khin a, a lamet di bang om lai dia. A lamet di bang om lai dia. Tua bang dinmun a Toupa nung zui di a ching bang a kei. Tunin ka tuailai te kon challenge tak chu, Jesu min a si ngam ding kua ding lou kua chi leh, kei tel in a i ding ding ahi. Haksatna, lungkimna leh taksakna tengteng toh Jesu Khrist hinpih ngam a, Jesu Khrist a leh phatna la, lungkham hun pen a leng sa ngam ding a, ka tuailai te kua ding ding ngam ding ahi. Tua ding in Toupa min in ka hon chial ahi. Laisiangthou in a gen a, Matthai bung 11na, tang 28 a, Toupa'n hiai a gen, nou sem ding leh tuak in pawt uh, ka hon mang kei. Ka kiang ah pai, na puak in haksatna ken thei, a chi. Toupa a ding a tha petu lel bang a na kingaihtuah lai na haksatna thei ma, huai mi pa zui kha na hi chih na theih chiang na lungmuang kei. Genesis bung 26 tang 24 na, lau ken, na kiang ah ka om a chi a. Bible ah lau ken, na kiang ah ka om na nga ding a, 365 vei ki hi. Ni khat in khatvei lau ken, na kiang ah ka om Toupa a chih thu ngai leh chin, kum khat sung teng Toupa niteng a hon chi ta leh. Toupa nung pi. Tuni lawmte Toupa nung kan nai sin a, Toupa nung sin a. Toupa nung haksatna thei. Job bung 10na kha bang a gen a leh, Toupa'n niteng in a hon en a, zingkal teng in a hon en a, minute teng in a hon en chi. Na phatna piakte Toupa'n a mu a, kipak niteng. Na haksatna leh Toupa'n a mu a, na taksakna thei. Lungngaihna, kingaihsiatna, gim kisakna, tuate na hon kawm kha hia. Tua bangte Toupa bangtan hon zui zou ding ka hi. Ka ginna mal khat bek Toupa ka haksatna ding hon musak ve na thu a, na ka kam na lou a, Toupa na chi a, na mittui a luang a, na gen ve bei bang ahi mai thei. Mahleh lawmte tuni Toupa leh ngai ahi. Ka na lungpen a ka gen nop chu. Tang 7na, Toupa angel a nihveina dingin a hong a, a hong thou nawn a, a kiang ah, thou inla ne in, na nek kei leh na hohna ding tung zou lou ding na hi, a chi hi. Amah a hong thou a, nek a dawn a, huai a kihat in ni 40 leh zan 40 pai in, tang siangthou Sinai a tung zou hi. Toupa'n a thu tan a zou hi. Hiai apan ka gen chi ahi. Gamdai gamkeu a pai khin ding a soi i sa Toupa, ka hinna bang ka mai, ka pai zou kei. Kei chong zou ka zou kei chi mai. Himahleh van angel a hong kum suk a, nek ding a pia, Elijah, hiai te ni. Na hon poimoh lai. Na kalsuan a sau lai, kihihvah inla, pai in a chi a. Elijah in huaite lai a ne a, a kihihvah a. Gamdai ah, i bangzah. Toupa'n a tha bangzah a hatsak lai. Lawmte tuni Toupa hon dawn lai ahi. Toupa ka pang zou hi. Toupa ka pang hi. Bang a ka hih theih Toupa pang hi a, ka thumna na lungdam kei a. I chih lai Toupa dawn lai chu. Hiai Laisiangthou thu ne inla, kihihvah in. Na paina a gamla lai a chi. Tua na ti, ka kam na nuam ka gen chu. Phatna la sa ni ding zel a. Nang hon gen chiat uh kuahiam khat mai ah nuisat la sak a chance sak lou ding. Ahihkeileh na innkuanpih toh support hetloute mai ah khalam late sak a chance sak lou kha thei. Na lungsim diktak toh hiai hun ah ka din bang a phattuamna na chih hun leng a om thei. Himahleh tuni ngaihtuah ni, ni khat ni chiang bang a tung ding a. Tua mun ah maw, i theih ngei lou mite uh pai ding. Huaite uh pai chiang a sanggampa sanggamnu chi pai ding a. Nang na thei kei mai thei. Himahleh bangte bang kei ding a. I maw, khatvei biakin ka hong zuan a. Pathian kammal, kam khat bek ka za kha zenzen thei hiam chi'n ka hong zuan a. Na phatna laksak tungtawn in a, kei kingaihsiat kikhai mai ding lai. Jesu Khrist in a hong lak a, tuni a, hiai zoh dan, tuni a chiang na nei, hon chi pai chiang in, na buannuai pang te phawk nawn lou ding chi. Na gimna te phawk nawn lou ding hi. Toupa na sem nawn lou hi. Pathian in thupina tang hen la. Nasa sese ma kalsuan hi ding pa lai ding pa zaw hi. Thugenna tangmun mahmah ding, hun zat siam lou. Program a dang ka hon sak lou pen kha cancel ahi chih kon gen dia, a thei tengin a thei mai dia. Tuni a program uh hiai teng ahi ding a, Paite Nek kan paina nitak kim khat lut lou ahihna hi minute 10 tel zek ding ahi. Minute 15 khong chauh lut ahi a, huaiziakin hi, na chiangin kha, tawpna la khat i sa lai ding ua, Pai khit chiangin hi Pastor Assistant mai in a tawpna thumna hon gensak di chi ahi. Tuni kipahhuai sa a, saptuamte hi Lamphel tuailaite toh kithuah khawm ding, sumnung hun a program gel a om bang a i zat khawmna uh hi kipahhuai sa a. Hiai hun ah hi tuni'n hi, ken leh na homework diu, inn a na puak diu, bangzah hiam ngaihtuahna, tulai ka burden mahmah ka ngaihtuahna, hong sukha mahmahte lak ah hi, khat leh nih na homework diu, huai hi, hon gen sawm lai ka hi a. La, tulai takin hon khoih chi ua, Kanaan te hi, siam di mah na hi ua. But but zen a kuan, chi dan a kalsuan pen na hi na uh hi, tuni'n hi, siam di mah na hi ua. Chi kawmkawm in a, tuni'n hi, hiai a om leng hi, a hoih dan in a, kipom phot leng, tuni'n. Zan tek khong in a news khong i na sim a, depression ziak a sihna, i gen gul nawn lou tangtangte hi, a tungte hi zan zek kei a, zan lam khong in a news khong a i na mu, i na thei thei uh hi. Hiai kisai in tuni'n, ei tuailai tuni a phatna lak uh, la sak khawm thei, a mu siangthou la sak khawm thei gen hi, homework nei hi. Tuni'n huai i paipih di khat hong gen di ka hi. Lungsim a na ahi ngai kei. Ngaihtuah deuh, a reason i thei a, a hiai ziak hi chih i thei a, huai ziak ahi chih i thei a, a result i gen theih lou sun chu a poimoh. Rest in peace. WhatsApp ah i post a, Facebook ah i post a, huai tan a i zou sek ahi. Tuni'n huai i na sep uh hilou ahi. Tuni'n hi, biakna lak a na muh ngeilouh mi om ding a, innkuan sung a haksa tuakte na theih om ding a, huaite lak ah ni khat khong Pathian thu va kalsuan di leh, kikhial nailou leh. Kingaisiam om maithei hi tuni'n hi, eite a kikhawm, a kikhawm, kikhawm, kikhawm in a, huai a omte hi, thuak a thuak khawm om ding hi. Tuni'n hi, mi 80 val, tuni'n, Kanaan tuailaite i om ve ua, khat, khat, khat man leu te hi, tuni'n hi. I society a, tuailai a, huai ding ahi chih hi tuni a, i mohpuakna hi lai. Burden nei ni. A kikhen nung in a, a poimoh chih nung in a, a hun lai tak in a, bawh sawm in a, a hun lai tak in a, tuailai te hun khe ni. Huai ding in a tuni'n hi, kuapeuhmah kisa di chih hi, kon chian a hian la, sal a tang ka ma, khamtheih sal a tang ka ma, ei kei leh tuamtuam a sal a tang, amah hi lai tuni'n hi, ei kikhawmte ni tuni'n hi, tukum, tu kha sung in a khat leh, tukum sung in a khat leh, chih na pan kalsuan leng hi, bangzah tan a nuam leh, huaite hi, tuni'n hi, i homework in a lai na, sim tak in a lai chih hi. Dina la pi te pai ven la. Ding lua leh. ziak in, lou nang a gam thu ziak in, na tuailaite Toupa, Imphal Division a BYF te leh ka kiang kipahthu ka hon tun uhi. Toupa, khamlou pen tun kikhen ding ka hon kisa ua. Himahleh Toupa, kikhen lou theilou ka hih ziak un, mai road ding a pai lai ding BYF Kanaan te Toupa, nangman amaute pi inla, gari a pai ding ahih ziak un Toupa, nangman lamzang tak a Toupa tutna mun uh, Paite veng a Toupa, an nei a, biakna hunte zang a, tua khit chiang a Toupa hong kipatkhiakna mun uh, dam leh bit tak a Toupa tung thei dingin, amaute Toupa na khut a leh thilhihtheih a ka hon kemsak uhi. Huan a Toupa, tuni a vei a om kou BYF te Toupa, hamla tuni bang a Toupa, ka hihtheih Toupa tuailai tam semte'n ka phatna nang ka hon piak theihna ding ua, kalbi a masatu na bang zat